sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita, ket nagapo kanipagayam tayo a Valerie, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kayo manpay iti naragsak ka na bendisyon nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg ditoy programa. Nakapagsurat akmet tapno inakibinglay tinagbalin a padas ko iti biag. Padas ajak tupulos malipatan. Padas anang ipaay iti saem ken gura iti kaunggak. Ket tunggal kastoy nga umadan iti eleksyon, malagip ko dagiti pasamak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Tumaray a mayor ni Papa kunam Grace? Wen Alfred, dayta ti imbaga na idinagsarita kami itay jabalay. Ay sus, amo namat nga ti agdama a mayor ti pagpapaaya kita. Ang kalabanan nakit din. Ay, wen nga rod. Naibagami mat ka ni Manong Jun dayta ka ni Papa. Ang awan mat kanot parikot. Ngamin, talaga kano akasta ti politika. Wen ngam amo namat no kasano akapudot ti politika dito'y lugar tayo. Kapitan Tupay, gibusan dati biyag na. Mayor tulakit din. Sapay kabusor unay ni Mayor ti partido anak kilain apan na. Alfred. Gansaan lang nga dayta. Amo tayo mat nga igam ti agdama a Mayor dagiti umili. Anya nga iti laban ni Papa. Dayta nga rod kat. Dayta ti puon ken makagapo. No apay akayat na akabalubal ti agdama a mayor ita. Awan ka no ngamin ti makaiturod a lumaban ken kuana. Isu ka no ti agbalin a boses ti umili kontra iti agdama a mayor. Tapno malinisan ka nun dagiti illegal nga aramid. Siyak ti madanagan iti kasta desisyon ni Papa. Nagtangkan mat nga rod ti ulo na. Ipilit na ti kayat na. No namin ano kun akinasarita, ngam saan ka nun nga agbaliw ti pangadeng na. Anya nga tano kasaritam ni Papa, bareng sikat ti denggan na. Ay, wen man, mapantantuin ton malum ija balayda. Masapol ang makasaritak ni Papa, makapadanag ti kastangar aramiden na. Wen nga rod Amo na matasan a bareng-bareng ti sumrag iti politika. Nang runa ket dakkel a pamilya ti kabalobal na. Nakaluto ka din, bakit? Wen lakay, itaypay Aggao ka nga ruden Mga rabiak pa'y, sakbay mapanak ag duty. O sige, mabiit lang nga rod tagauak. Ni Valerie nga'y, ayabamon, tagigiddan tayon amangan. Valerie, umay ka tamangan tayon. Wen, Mami. Anya nga itiin luto masidaan tayo. Balatong analaukan iti karnit baboy. Mala, agtugaw ka ditan tamangan kamutan. Wen, Mami. Valerie no oras ti panangan, respetuan ti makan. Sana day ta cellphone ting kaigigaman. Mami! Okay kayo lang kali. Awan, asino tagi Joy? Diyaga mo. Di mon panunutan day ta. Tinapatag. Saan tayo ano? Alfred! Dayto yan ti pagbutbut nga Papa.
Idi pa'y lang amin nga ibagbagak kada kayo a delikado ti sumrek iti politika. Grace, iha. Agkalma ka kumalaang. Maibagayo ti kasta. Ngamin, saan ada kayo tinakapasamakan na papa? Amuyo ka di nga aging gaita kat mabutbutangak pa'y laeng. Awan ti romba nga pagbutngam, iha. Natalged kayo dito'y balay. Kas makita man, ado dagiti tao nga agbanbantay. Nalabit apang butbuteng dalang dayjay. Hangem, saan dantong agbalige? Sa anak nga agsanod. Ituloy kulata ti panagkandidato kas mayor ti ili tayo. Hanggang papa. Awan ti makay tured a lumaban iti agdamaan na katugaw iti munisipyo. Ngamin, mabuteng da kadagiti pangta a maaw-awat da. Kaya't naasawan, saan da anapudno iti sinapataan da. Siyak laeng ti makay tured. Iswa siyak nga rod ti agbali na buses ti umili para itinapinpintas a masakbayan ti ili tayo. Nga uray pa kay sagmakan min a pamilyam. Kasta ka di papa. Ni Auntie Konsing mati umawawag. Sumbatak. Hello, Auntie. Hello, Grace. Ni Alfred. Napaltugan. Intaraydan iti ospital. Anya! Kunakmat ngamin nga uray di kan mapanag duty di rabi. Anya nga ita. Danag mo na ya. Daplis laeng matisugat ko. Wan, ngam kasanon no nakarkaro pa'y ngam iti day ta tinapasamakan ka. Masamang damo, mahirap mamatay. Naa, tada pa'y laganas mo amang rabak iti kasta kasasaad mo. Adayo iti bagis ko naklangarudan bakit? Ay, anya nga tanwag bakasyon ka pa'y laang. Agsublikan to inton malpas ti eleksyon. San amabalin bakit? Dahito iti sinapataak at trabaho. Iso arumbang nalaang nga rod, nga aramidak ti trabaho. Wan nga may sagmak kamat. Kan may sa, delikado ti trabaho yo ita. Nang runak at napudot ti agsinumbangir a partido. Ay na, jak lakit di ka ba no at dadakas ang mapasamak kan ka, Alfred. Mommy, kumusta ni Daddy? Kasi ti Diyos anak ko, nasaya at matikasasaad dya amam. Imbaglaangan tasaan unay agrabi tinalakam na asugat. Gapo iti pan nakapaltog na. Nakabutbutan matan dito lugar tayo. Saan mo't asigo na kastoy Ay, huwan nga ron. Manipod dayjay a mayor tinagturay dito'y lugar tayo. Nagbalin matan akastoy. Napudot ti eleksyon. Di mat, ado pa'y ti paayuda na. Kan, ado dagiti activities ti munisipyo. Kasla na kasingsingpat mat. Nasingpat ngam iti ununag na. Rinuker mat ti aramid na. Ay nahadyak maliklikan ti agdanag anak ko. Nang runak at maysa ti amam kadagiti gwardyana. No apay mat ngamin nga imanugot ti amam nga agbalin agwardya dayjay a mayor Apay no umikat laangan ni Daddy kan kuana. Inbaga kun dayta iti amam. Ngam saan kano amabalin. Ngamin, iso kano ti sinapataan na at trabaho. Iso nga aramidan na kano ti amin akabailan na. Tapno protektaran na ti boss na. Awan nga ron tinagdumaan da kan ni Lolo. Uray maisagmaktan, basta mailaban da lang ti sinapataan da. Ay, huwan nga rod, anak ko. Ala, bayan yun, Mami. Saan ko maaday ta ti pakais-estresan nyo? Ang mga nanyapay kit di ti mapasamak kada kayo.
suportaran tayo latanda lolo kan daddy. Anya? Nag-back out ti may sa kandidato iti kinamayor kunam Alfred. Wen bakit? Isumat tintiks ni Sarge. Katitiks na launay. Ang apay ka no? Anya ti makagapo. Apay ang nag-back out. Awan mo timbaga na arason. Nalabit nga damanan pang taan na awat na. Wenno saan? Amangan nung binutbutang manan ti agdama a mayor. Ay na nakabutbutangan at talaga. Apay no ag-transfer ka laangan lakay. At dayta ka manan bakit? Di mo't napagsaritaan tanday to'y abanag. Alfred, Relax ka lang ka di. Awan ti dakas ama pasamak kanyak. Ni papa ti idandanag ko. may samat da ijay anatangkan ti ulo na. Urayan nan sapay nga dadakas ama pasamak santo agnakam. Panagkunakit saan nga agpaabak ti agdama a mayor. Kayat ko asawan. Dinan kayat nga ipasublat ti munisipyo. Anya? Ni, pagkunaamat, Alfred. Apay di mo ayan adlaw akabagyan na matla amin dagiti innala na akalain up na. Ti si mayor, ken dagiti councilors na. Agraman kapitan, agingga kadagiti kagawad. Isuda matla ang apamilya. Uwan nga agpaiso niya. Ay, una yan ayat ti politika. Anya la unay ayat ti dida mapanawan di ta munisipyo. Siyempre, sa balilat tano adda ka iti posisyon. Maaramid mo amin na kay kayat mo. Aramid nga puro illegal kunam a. Maditag parparik na kanyak abakan. Nasken nga alukoyan tan ni papa. Ngagsanod iti posisyon. Sakbay nga dada ka sa mapasamak. Nadamagyo ka din ti panag-back out ti may sa kadagiti kabalubalyo iti kinamayor, papa? Wen iha. Nalabit a pinangtaanda kat nagbuteng iso a nag-back out metan. Anya nga tanwag back out kayo matan. Delikado no ituloy yo pa lang ti panagkandidato yo. Husto ni Grace, papa. Di tayo ngamin amo. Noan niya ti sumaruno nga addang dagiti kabalubalyo. Nang runakat, dudwa kayon anabati ti dayta a posisyon. Saan? Jak to polos agsanod wenno ag back out. Jak to i-withdraw ti kandidatura kas ama ti ili tayo. Papa, Pasensya kayon. Ngam saan dako na malapdan. Ilaban ko ti karbangan dagiti maidadanas nga umili. Siyak ti manglinis kadagiti illegal nga aramid ti agdama nga administrasyon. Tapno agsuble iti sigod ti ili tayo. Daytoy. Saan gayam? Daytoy. Ops, ops, ops. Touch move, lolo. Unan niya. Okay. Daytoy nga roden. Sigurado ka kadi, lolo? Wan. Sure na sure. Check. Ops. Dito'y manen, Check manen, lolo. na. Naglukon. Sinaor naksamanen apok. Saan mo't lolo? Patas nilabanan niya. Sa balin samot nga ti pampanunutan niyo. San matapok? Talaga nalaing kan nga agay ayam iti chess. Siyempre,
Gapu iti dayta matungpal ti kalikagumam akabarbaro alaptap. Apok. Agpaiso, Lolo? Wen, itadton ni Uncle mo nga Alex Kenka, apaman asumangpat. Wow! Thank you, Super Lolo. I love you. I love you too, Apok. Hala, panawan ka pa'y ditoy. Wen, mapanak lamang alay ti merendaan ta. Urayan nak ditoy. Sige, Lolo. Lolo! Lolo Arturo! Mami! Daddy! Tulungan na kami! Gusto day ta pa nagsangit mo. Bakit? Awanan ba inti nangarami iti kastoy ken ni Papa Alfred? Awan konsensyada. Bakit? Agbayad da iti kastoy nga inaramid da. Singir ka ida. Huston ko nakman. Tangiwat mo. Di mo kong papigsaan ti agsao. Amangan no at damakangag. Kan idanon da. Manipod ita. Awanan kabutang ko. No talaga naturad da. Lumaban da iti patas ken sangon-sango. Saan kita patalikod? Grace. Pagnumat saan ka di? Pinatay dati amak nga awan pulos laban na. No talaga damat lang. Lumaban da iti sangon-sango. Saan kat nga aglamlamang da iti likod iti ado at tao da. Anya ka di Grace. Huston ko nakmat. Pangaasim. Di ka agar-aramid iti mabalin apa kay sagmakan ti pamilyata. Day takat nga mintirigat kan ka, Alfred. Napatpatagsamat ti panagtrabaho iti dayta at tao. Ngamda kami a pamilyam. Saan nga iti kasta? Siyempre, napatpatag kayo kanyak. Ngamin, da kayo ti pamilyak. Isu apa nga asim, taos to kumanday ta. Asikaswan takit di ti pan nakalamay ni Papa. O sino tinangaramid iti kasjay ka ni Lolo, Daddy? Jag amo anak ko. Dalabit amay sa kadagiti kabalubal na iti politika. Ti akin aramid iti daytoy. Ngam, apay nga inaramid dati kastoy. Apay, Daddy. Naskan ka ni amang katal na iti biyag. Tapno iso na lang kagturay iti daytoy alugar. Anak ko. Ubing kapay. Panagkunag. Kat saan mo pa'y amaawatan dagiti mapaspasamak. Iso ano adda mangag mo. Di ka kumamakibiyang. Uwan. Para lang ka dagiti natataengan dagiti abanbanan. Kayat mo't salang matakaluban tinagas nga aramid ti boss mo, Daddy. Valerie. Husto saan ka di? Apayagas na kayo, Daddy. Apay na kami kabailan nga isakit. Manipod ka nagiti managdakdakas. Apay abinaybayan nyo a pinatay da ni Lolo. Apay, Daddy. Anak ko. Awan amo kiti napasamak ken lulom. Nalabit asabali a tao tinangaramid iti kasjay ken kuana. Di kag nanag. Tay karigatak nga amwen. No asino tinangaramid iti kastoy ken ni Papa. Daddy. Ala.
Ustunan anak ko. Di ka nagsangit. Tinasayaat. Ing kakitaan ni mamim. Itay pa'y ngagsangsangit itayan ti bangkay ni Lulong. Auntie Joanne, simbangpot ka din da mami. Awan da pa'y, Valerie. Ang di ka madanagan. Tain bilin ni mamim ti panangasikasok kan ka, kabayatan ti kawan da pa'y. Ibagam lang, no niya ti kayat mo. Numabisin ka, ibagam, itikas ta, ilutuan ka. Okay ak lang, auntie. Nabsugak pa mat kiti. Nanganak ngamin itay ija pagadalan. Kasta ka di? When, auntie? Gatas. Amang ano kayat mo ti uminom iti gatas? Saanan, auntie? Ayaban naktulangan iti silad ko. Inton sumangpat da mami. Agpilasak labiit. O sige nga ron. Amang ano paawid na matkit din. Siguro, kasta unay aragsak dayjay a mayor anya. Di na nabailan a pinag-back out ni Papa. Iso nga inala na iti dakas awagas. Siguro, agkat katawa itan. Ngamin, awanan dagiti dua a kabalobal na. Nalabit akas tabakit. Napag-back out na ti Maysa. Dinidpul na ti Maysa. Nagawan kat a konsensyanan. Anya day chay Alfred? Ay sus, naflatantan samat bakit? Mabit lang takitaag. Alfred! Alfred! Mami! Daddy! Apay a pinanawan dakmatan. Kasano agpaitan. Valerie, Awanan konsensya dagiti nagaramit iti kastoy, Auntie Joanne. Pagbayadak ida. Gapo iti kastoy nga inaramid da iti pamilyak. Imo na ni Lolo. Ita, dadadi kan mami mat tinagaramidan da iti kastoy. agkalma ka kumala ang balasang ko. Ubing ka pa, tapno panunutam day tabanag. Patya ka maawatam tumatla ang tiamin. Inton adnakan iti husto atawan. Naulipit da! Agbayad na iti kastoy nga inaramid da! Di tay amo, no asino ti pudpud no anangaramid iti kastoy kadagiti dadakkel mo balasang ko. Awanan sa bali ang mga Saan iti balasang ko? kastoy. Di ka agitudo iti tao, no awan mat natalgad nga ebidensyam. Uray siga kadimat. Kat mabutang ka iti day dya at tao, auntie. Saan nga iti kasta, Valerie? Pampanunotag lang ti mabalin ang mapasamak kada tayo. Nang runakan ka. Iso apangasim ka di Di kan agibalikas itinuan niya di taanagan. Auntie. Kas nakon. Maawatam tumatlaang inton addakan iti husto atawan. Di ka agdanag da saan ka abaybayan. Adakla ang dito'y nakasuportakan ka. Kan may sa adapay mat ni Uncle mo nga Alex. Kan adapay ni Lola Makunching. Patsak asaan da ka abaybayan balasang ko. Miss F, 5 atawan matan tinapalabas, manipod daydi apasamak. Nakalpasak iti 4 atawan a kursok, kat ita madama nga agad adalak iti low.
Ti kunak idikat iti pelikula laeng a mapaspasamak ti pammapatay agapu iti politika. Ngem saan gayam, gapu ta mapaspasamak matlaang daytoy iti pudpudno a biag. Natiliw nga rod tinangaramid iti kasya iti pamilyak, ngem sigun kenkwana di na mabalin nga ibaga no asino ti adda iti likodan ti napasamak a pammapatay. Aging gayta jak payla ang maawatan no apay a masapol nga aramidan dati kasjay iti pamilyak. Nasingpet day dilolok kastameten dagiti dadakkel ko. Ngem no apay nga inaramid dati kasjay. Nasakit paylang tinakam ko nang runa no malagip ko tinapasamak kadakwada. Adda dagiti gundaway akayat ko ti agibales. Ngem anyan takaslawan metpiman mabalbalin ko. Aging galaangan ditoy Miss F, ket agyaman unay iti ingkapan ng yornos, para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Valerie. Ken ka pagayam, Valerie. Mariknak ti sakit ken saem kabayatan ti panangbasak ditoy surat mo. Makipagladingit kami iti napasamak iti pamilyam. Kablaawan ka, gapu iti kirad ti pakinakam mo anang lasat kadagita apasamak. Di mon gamden ti agibales, taamangan nusikan to ti agbanag a nakakaasi. Italak mulatan iti Diyos ti amin. Kumararag ka kenkwana ket dawatem ti pannarabay na. Agadal ka, aging ga amakalpas ka. Patyak nga isumatlaang ti kayat ni lolom, kastameten dagiti dadakkel mo. Alakastan pagayam Valerie, ket pagyamanak unay ti ingkapan ng ibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Insurat para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.